Helgel on siin minuga võrreldes muidugi täiesti ekspertvarustus kaasas. Pakin enda oma ka välja. Kuivatuspaber, vetsupuhastusari. Kui põhjalikult teie oma tualetti küürite? Teeme selgeks, kui suur vahe on amatööri või profi poolt puhtaks pestud WC vahel. Ka eestlased elavad rockstaari elu. Meie otsesaates paljastavad muusikud, mis tuuribussis tegelikult toimub. Esimene kord, kui me käisime Soomes, et oli vaja sõita 600 km, siis see tundus nii pikk, et nii me sõitsime siin kahe päevaga 2000 km. Kohtume täna õhtul kell 7.